Mais qu'est-ce que c'est ? Une histoire tout en bruit de l'orchestre de bruitage Zim Bam Boum. Mais c'est quoi ça ? Quoi ? Le bruit, vous l'avez entendu ? Je sais pas. Écoutez. Mais qu'est-ce que c'est ? Ah, je sais. Quoi ? Ben oui, écoutez. Je prends mes clés. Je tourne la serrure. La porte grince. La porte claque. Pour moi, c'est autre chose. Il s'agit d'un assassinat. Ah bon ? Ben oui, écoutez. J'ouvre la porte. Le carillon retentit. Je recharge mon pistolet. Et soudain, coup de feu! Mais non, je sais. C'est exactement ce qu'il m'est arrivé l'autre jour à la bibliothèque. Vraiment ? Raconte ! Alors écoutez, j'entre dans la bibliothèque et je prends un livre interdit, celui avec un cadenas. Le parquet grince quand je m'assois par terre. Mais zut, ce n'est pas le bon grimoire. Alors je le referme bruyamment car je suis fâchée. Moi, je crois que c'est autre chose. Ah bon ? Raconte. Écoutez. La fée prend sa baguette. Elle ouvre son carrosse. La marche grince. Et elle transforme une sorcière en crapaud. À vous de deviner quels objets nous avons utilisés pour notre histoire. C'était un ballon de Brodurus. Ce sont des clés à laine ou un trousseau de clés. C'est un verrou de porte. Il s'agit d'une bouteille pliée. Tu me passes les clés ? Je peux essayer ce truc? Apprentie sorcière, J'ai adoré quand vous avez rigolé. Ça m'a fait peur l'assassinat. C'était l'orchestre de bruitage Zim Bam Boum, une histoire tout en bruit avec Georgia, Calliope, Zoé, Maë, Inès, Gauvin et Léonore. Avec la complicité de Sarah, Julie, Claire et Isa. Une fiction radiophonique de l'association Voix, Musique, Bruitage.